Palai ne's trobava pas mei. Que díser, l'edicion, la darrèra edicion, la de 95, qu'èra estarida, e lo CNRS non volè pas tornar publicar. Non volè pas tornar editar, alavetz que digom, e ben, totun qu'ei utís qui hè hèra tà l'aprendissatge e l'apregondiment de la lenga nosta, se lo CNRS non vòu pas mei har, e ben, que i a nosautes a se n'ocupar. Lo congrès que digó, bon, que vam escanerizar lo Palai, e au darrèr d'aquò, Sèrgi, tu que vas har, donc, aqueth tribalh de benedictin, e tu, Eric, que vas tornar véder l'ensemble lo Palai, du punt de vista lingüistic.